dokanok doyébo. Ongo igela masuang kíríd posola. Chital mas bike. Akédé bodak pirtaman kírídém. Émpé yarík dungku ongosé. Mising réngam appíngém kumríksudung ngoluk Ané Opé channel sopé. Silo ngoluk ukumsok pukuri sém ongom koyé, odokké sé supak masuang in gípídubo, odokké pukuri kíríd sé. Ombe amíng kosin dung, kangkanopé jara dung, odokké asidém mulla dung, odokké supak masuang kírídé gídakbo, local ongo hin dung, pirta pirtanak kappíngém léngkanbi ongodé éddíko payéji, éddík pirta dakji. এইটো ডাঙৰ নেকি? Mua dé sin. Dekho gísangka. মিৰিকা, বাহু, আৰু কি কি আছে? Common, common. কোনটো ৰাখে ডাঙৰ? কি মাছ জানো ৰাখ? বোকা খোৱাকেইটা ৰাখ। পইচা মৰি যাব পাৰে। Doncho, doncho, lukto, techu to. Ngodém ketulo pampam na, talíng kamdém idik kota. Alo, halodi, mírsí, aké talapdém. Ayo, yon pongela, etu sa seli. Mua ngodok dokota. Tasty tu beleg.